Haidi hingke tongte kok brok kothmani logi sing kaisa kok brok song music kaisa khanai lene ang kisi misa try khayo jomono omoni mung ka harmony hukuk bai tamjangnai tai ang kok brok song kaisa nongno tamai khnarwana tai se suya tongkha hangke norano kisa nakarjabadi tai norokno bahake ang gan charainai khanatogri mano ang abo belek keno efforts khainai try khainai tai haidi hingke जों o rangchakni toksa obono ang music baike tamai charnani chesta khaiyano
noro jotono khana tokjakbai kena khaon sogo tai bo kok borok gan kaham kaham oma haike o music bai ke khana musungkhang ke noro comment like share tai subscribe bell icon khanya bagai tapokdi tai kok borok kothoma bo nongni bagai belaino kabang no tubui tongo net ni kisa problem bai ang nongno upload khai youtube rimi angi tongo tai nor kisa nasingdi tai norok subscribe khanya tapokdi ani ketal video no nanyani musungkhai motivation video nanyani musungkhang kok borok kothoma channel tai tini baga hajar nong siteng jotono no hambai.